Awe nos ta celebra nos New Year's. Nos ta sumamente contento con nos prome 6 luna a bay. Cu el desea tur nos clientenan bon aña, aña hopi prospero, y cu hopi salud. Nos cu mi colega di trabou nan. Di trabou, mi ta pa bisa un aña cu nos a cuminsa pa un prome di juli di 2023. Y den 6 luna aki nos a supera tur nos expectativa. Y nos ta premira cu aña 2024 tambe un aña super bon y nos ta hopi contento cu e acogida cu nos tin na pueblo. Ta un acogida hopi grandi. Nos ta hopi contento, nos a organisa hopi y nos ta manera bisa hopi contento cu con ta bayendo. Y nos ta spera cu nos por keda conta cu e apoyo di nos clientenan, apoyo di comunidad di business na Aruba y apoyo en general di pueblo di Aruba tambe. Nos ta PKF Financial Services ta ofrece diferente tipo di business. Nos ta ofrece manera tra business plan, nos ta haci evaluations pa e compania, nos ta haci doorlichting pa diferente instancia na Aruba, nos ta haci conseho na riba tereno di accountancy, tereno na di financial services, nos ta tereno na di hospitality, pues nos portfolio di servicio ta hopi grandi. Nos tin hopi experiencia den tur aña aki. Nos awor cu nos ta brinda nos experiencia den un PKF Aruba Financial Services. Meneer, su ultimo palabra? Atrobe un agradecimento na tur nos clientenan, tur nos business partners, mi colega trabou y trabou y tur hendenan cu a aporta pa awe PKF ta unda ta. Atrobe nos ta hopi contento y hopi orguyoso di kico tur nos por a logra den 6 luna.